الله أكبر. سبحان الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وملائكته ومن الناس من يقول آمنا بالله وملائكته وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. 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 الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله وحده لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وعز جنده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. الله أكبر كلما أحرموا من الميقات وكلما لبى الملبون وزيد في الحسنات وكلما دخلوا فجاج مكة وتلك الرحبات
وكلما طافوا بالبيت العتيق وضجت الأصوات بالدعوات وكلما سعوا بين المروة والصفا وتلك المشاعر المفضلات وكلما وقفوا خاضعين بعرفات وكلما باتوا بمزدلفة وأفاضوا إلى منى ورموا تلك الجمرات. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الحمد لله الذي خلق آدم من صلصال كالفخار وأخطاه بجواره وأسجد له ملائكته المقربين الأطهار. أحمده سبحانه على نعمه الغرار وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له توحيدا لربنا كما شهد به لنفسه فقال إنني أنا الله لا إله إلا أنا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أفضل من صلى ونحر وحج واعتمر ووقف بعرفة والمشعر. نبي ما طلعت الشمس على أجمل منه وجها ولا أنور ولا أرفع قدرا منه ولا أكبر. نبي خص ببعثته إلى الأسود والأحمر. نبي خصه الله تعالى بالشفاعة العظمى يوم الفزع الأكبر. نبي غفر الله له ما تقدم وما تأخر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أما بعد فيا أيها المؤمنون أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. واتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقد قال الله تعالى في محكم تنزيله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. Hadirin jemaah Idul Adha saya muljakin sareng Allah Subhanahu wa taala ngireng paseken iman ben takwa karena iman ben takwa kak dintoh kunci utama sukses odi etunya langkong akhirat bencewakin tu saben maksiat karena tu saben maksiat kak dinto awajibakin manusia masuk dekat neraka Allah Subhanahu wa taala. Tretan saya muljakin sareng Allah Subhanahu wa taala. Dalam surat As-Saffat Allah Subhanahu wa taala menceritakan kisah Nabi Ibrahim sareng Nabi Ismail. Caipun falamma balagha mahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuka fanzur madza tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajuduni insyaallahu minas sabirin. Nalekana Nabi Ibrahim paringin potrah sekak dimma potra kak dintoh potrah se genteng potrah se alim potra se soleh. Ketika ampun menginjak dewasa caipun ulama umur 13 bede singucak ampun pelik ning oning sareng Allah Subhanahu wa taala pakon untuk nyampeli anak seetek dentek sareng Nabi Ibrahim
Secai pun beda ulama ngucakin untuk mendapatkan anak Nabi Ibrahim kak dinto menyembelih ebuan ontah ka angkui atu ada ka Allah Subhanahu wa taala supaya paringin putra. Ketika sudah paringin putra pakon beli. Wa subhanallah, tanpa banyak pertimbangan Nabi Ibrahim kak dinto ngistuakin untuk nyampeli dek keanan yang disayang. Sepaling ekemanin ben selebih menakjubkan engki kak dinto Nabi Ismail ketika eka perin cek mun esam peliyah Nabi Ismail kak dinto menunjukkan ketaatannya, menunjukkan kesolehannya. Sayang kena Nabi Ismail adabu qala ya abatif alma tu'mar, aba ngireng ampon laksanakin pon apa seampon perintah sang Allah Subhanahu wa taala. Tretan seteja semul jakin sang Allah Subhanahu wa taala ngireng kita renungi cerita Nabi Ibrahim sareng Ismail kak dintoh. Duma engki nalekana orang pakon nyam beli anaan mak pas bisa langsung istuaki nyam beli. Ben anak nalekana patabarin untuk nyam beli beri kabar supaya beli ya duma taat muntaking iman bentakwana Nabi Ismail Nabi Ibrahim sareng Nabi Ismail ni kecek kuatah. Muntaking rasa penghambaannya, rasa cintanya kedua nabi dekat Allah Subhanahu wa taala ni sangat luar biasa. Milana tretan dari pansaponapan hikmah Idul Adha engki kak dinto baabe sopaja niroh keimanan, ketakwaan, kecintaan Nabi Ibrahim sareng Nabi Ismail dek ke Allah Subhanahu wa taala. Ngireng nangke kesempatan semakin kak dinto momen Idul Adha nyampetenin ngestoakin mengikuti dalam panah Nabi Ibrahim sareng Nabi Ismail ngireng pakuat iman bentakwa dan kaula sareng ajunan. Ngireng pasampurna ubudiyahnya ba'aba kak dintoh ibadah nada ke Allah Subhanahu wa taala, karena memang caipun Allah Subhanahu wa taala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sengko tak nyiptaakin manusia, sengko tak nyiptaakin jin ben manusia kecepa untuk ibadah. Maka teretan seteja semuljakin sareng Allah Subhanahu wa taala tujuan utama baba kak dinto odik dengan dunya engki kak dinto untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Artena panponapan bisaos dari amalan-amalan yang dilakukan oleh aba nikah harus bernilai ibadah, harus ada nilai ganjarannya, karena nikah tugas aba eciptaakin neng tunya sareng Allah Subhanahu wa taala. Manabi pada pertanyaan hukum syariat kak dito beda lemak tining sateja lemak kak dito tidak sateja napas bernilai pahala beda dari lemak kak dinto beda sayanya memubah lekat apa sopada nyampetenin dari tugas aba namung Allah Subhanahu wa taala bisa mubah kak dinto yang tidak ada apa-apanya, walaysa min mubahi min thawabi fi'lan wa tarkan bal wala iqabi. Jaipun ulama dati mubah kak dinto sobung kenjerna sobung dusana elakonin tak elakonin pada bayin sobung kenjerna sarang sobung dusana lekatinapa untuk baaba kak dinto nyampetenin wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Maka jaipun para ulama meskipun mubah maka harus kita arahkan sehingga beda pahalana. Mubah akatia ada
mubah akatia asaren, acelen, tojuk, mancing, maka caipon ulama ngireng, pengireng, deer beaba kak dintoh, ini takin untuk membantu di dalam ibadah. Ngireng deer beaba kak dintoh, ngelampanin dekat deer na kusta kajing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngireng beaba nalaikana alari, nalaikana ajalan, ngireng niaten untuk membantu di dalam ibadah dekat Allah Subhanahu wa taala. Sarena beaba sareng ajunan, ngireng niaten insyaallah asaren qailulah, insyaallah asaren pun apa bayin niatakin sopaja deki nalaikan na ibadah beaba tak ketondu, nalaikan na ibadah beaba ni kan langsung seger, semangat untuk beribadah. Le selastaren kak dinto teretan maka mubah kak dinto ada nilai pahalanya. Deti beaba secara sempurna ampon nyampetenin dari tugasah sayampon itu gasakin sareng Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah hadirin rahimani wa rahimakumullah. Mun bade pertanyaan sampai kapan beaba kak dinto ibadah, maka caipun Gusti Allah Subhanahu wa taala wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Ulama dalam menafsirin al yaqin kak dinto caipun hatta ya'tiyakal ajal, hatta ya'tiyakal maut. Wa'bud rabbaka ban sempa Tuhan nabaan Allah Subhanahu wa taala sehingga datang kepadamu keyakinan, sehingga datang kepadamu kematian. Artinya beaba teretan nyempe dekat Allah Subhanahu wa taala, ibadah dekat Allah Subhanahu wa taala nikah saing kena beaba cabutnya benah. Mater muka beaba kak dinto tak cabutnya benah kecuali dalam keadaan ibadah, tak cabutnya benar kecuali dalam husnul khatimah. Masyaallah hadirin rahimani wa rahimakumullah. Ngireng atuah dekat Allah Subhanahu wa taala mantermuka nang kesempatan Idul Adha kak dinto beaba sampun deti orang sepo detia Nabi Ibrahim, akatia Nabi Ibrahim. Sekak dimma Nabi Ibrahim atu akin dek ke anaan pasrah dekat pasrakin anak dekat Allah Subhanahu wa taala meskipun belia, tetapi karena perintah Allah Subhanahu wa taala kento langsung ngestoakin langsung nyampetenin mantermuka beaba kak dinto sebagai orang tua iman bentakwa kita sajen petebel sareng Allah Subhanahu wa taala, keyakinan kita petambah sareng Allah Subhanahu wa taala. Karena ketika orang sepo kak dinto ampun iman bentakwa, orang sepo yakin dekat Allah Subhanahu wa taala, maka insyaallah anak potoh kak dinto cukan ikut beriman dan ikut bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ben mentermuka na anak beaba kak dinto terkhususnya santri Al-Maliki mudah-mudahan menjadi seperti Nabi Ismail yang dimana ketaatannya kepada orang tua, ketaatannya kepada Allah Subhanahu wa taala luar biasa. Ketika seorang anak taat kepada orang tua, seorang anak taat kepada Allah Subhanahu wa taala, taat kepada Nabi Muhammad, taat kepada gurunya, maka insya-Allah anak itu akan menjadi anak yang soleh seperti Nabi Ismail. Amin ya rabbal alamin. Inna ahsana ma talahu taluna kalamu man adalla wa azza wa qaddama wa akhar. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa taqabbala tilawatahu innahu huwas samiul alim. Usikum ibadallah wa iyaya bihusnit ta'ati wat taqwa la'allakum tuflihun. Wastaghfirullahal azim li wa lakum
فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين بنية خالصة وقلب سليم. اللهم صل على حبيبك سيدنا وشفيعنا وطبيب قلوبنا وقرة أعيننا ومولانا محمد. الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له على رغم أنف من جحد به وكفر وأشهد أن سيدنا محمدا سيد البشر اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه السادة الغرر أما بعد فيا أيها الناس اعلموا أن يومكم هذا أكبر الأيام والشعائر وأكثرها مناسك ومشاعر فاتقوا الله ما استطعتم وأطيعوه ولن تزالوا بخير ما أطعتم وأكثروا من الصدقة والاستغفار والتكبير وصلة الأرحام ولازموا الصلاة على خير خلقه عليه الصلاة والسلام فقد أمركم الله بذلك إرشادا وتعليما وإجلالا لقدر نبيه وتعظيما فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي الأواه وعلى آله وصحبه ومن والاه وارض اللهم عن أصحابه أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واهلك الكفرة والمبتدعة والرافضة والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين اللهم آمنا في دورنا واصلح ولاة أمورنا واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يؤتكم ولذكر الله عز وأجل وأكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Bismillah. Ngira yang ada nyon